Паян финанс енӗпе ытларах пӗлни никама та чӑрмантармасть. Ҫакӑ ҫынна укҫа-тенке перекетлеме тата ҫӗршыв экономикин уйрӑм енӗсене ӑнланма та май парать. Шупашкарти 204-мӗш ача садӗнче ятарласа шкул ҫулне ҫитмен шӑпӑрлансене финанс пӗлӳлӗхне вӗрентеҫҫӗ. Финанс пӗлӗвӗн занятийӗсем ачасене укҫа-тенке кашни кун нумай тӑкакламасӑр усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Кунта банк ӗҫченӗсем те явӑҫнӑ. Вӗсем час-часах ачасемпе ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ. Ку хутӗнче интерактивлӑ вӑййа тӗпренчӗксем ҫеҫ мар, вӗсен амӑшӗсем те хапӑл тусах хутшӑнчӗҫ. 2019-мӗш ҫултанпа эпир ачасене укҫа-тенкӗ тӗрӗс тытма вӗрентетпӗр. Хальхи пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗ япала тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ачасем пӗчӗкренех укҫа мӗн иккенне пӗлеҫҫӗ, мӗн илмеллине пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн занятисене ачасем хапӑл тусах ҫӳреҫҫӗ. Занятисене ирттермешкӗн пирӗн майсем те пысӑк. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, тӗрлӗ интерактивлӑ майпа вӗрентетпӗр. Ачасене питӗ килӗшет. Ача садне ҫӳрекенсене кӳрекен ҫӗнӗ мелсем ашшӗ-амӑшне те кулленхи пурнӑҫра воспитани ӗҫӗнче пулӑшаҫҫӗ. Лавккана кӗрсессӗн хӑйсене кирлӗ тавара каҫӑхса кайса макӑрса илтересси пирӗн килте тахҫанах ҫук, палӑртать София амӑшӗ Лариса Копеева. Палӑртмаллах, асӑннӑ занятисен ертӳҫи Раҫҫей шайӗнче иртекен «Финансовая перемена» конкурсӑн регион тапхӑрне хутшӑнать. Мария Шагарова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.